Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ кун Куславкка тӑрӑхӗнчи асӑну комплексӗнче тылри паттӑрлӑха сӑнарлакан музей уҫӑлчӗ. Шупашкарта вара регионсен хушшинче Ҫӗнтерӳ чиккисем ятпа йӗркеленӗ марафона халалласа астӑвӑм каҫӗ иртрӗ. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа лартнӑ мемориала уҫнӑранпа 45 пин ҫын килсе курнӑ. Вӑл мӑ ҫиччӗ ҫул хӗрринче вырнаҫнӑран кунта кашни сехетрех кам та пулин чарӑнать. Малашне вара асӑну комплексӗ кунта тата та ытларах ҫынна илӗртме пуҫлӗ. Астӑвӑм кунӗ тӗлне мемориал ҫумӗнче ятарлӑ музей йӗркелесе ҫитернӗ. Ӑна хута ямашкӑн Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци хыснинчен 12 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тепӗр миллион ҫурӑ тенкӗ республика хывнӑ. Курӑмлӑ пулӑшу музей ҫуртне интерактивлӑ хатӗрсемпе пуянлатма май панӑ. Ҫавна кура вӑл халь урамранах куҫа илӗртет. Стена тӑршшӗпех вырнаҫтарнӑ экрансем килен-каяна вӑрҫӑ вӑхӑтне тавӑраҫҫӗ. Шалта вара хӳтӗлев чикки тунисен паттӑрлӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма пулать. Экспозицие Чӑваш наци музейӗнче упранакан экспонатсемпе тата окопсем пулнӑ вырӑнта шыравҫӑсем тупнӑ ӗҫ хатӗрӗсемпе илемлетнӗ. Ҫак музейре чи хаклӑ, чи сумлӑ экспонатсем вӗсем ҫак ҫак вӑхӑтра ӗҫленӗ хӗрарӑмсен сӑнӗсем. Вӗсем ҫине пӑхатпӑр та эпир, вӗсем пирӗн пекех, пиртен нимпе те улшӑнса тӑмаҫҫӗ. Ҫапах та ҫак вӑйлӑ, питӗ хӑрушӑ вӑхӑта лекнӗ пирки вӗсем Тӑван ҫӗршыв валли тӑшмана ҫӗнтерес тесе мӗн тума май килнӗ, ҫавна тунӑ. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх ҫак музейра вӗсен сӑнӗсен, вӗсен ӳкерчӗкӗсем, ҫав вӑхӑтри ӳкерчӗксем чи хаклӑ экспонатсем тесе шутлатпӑр эпир. Кунтах хӳтӗлев чиккисене тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ ветерансен аса илӗвӗсене итлеме, курма май пур. Ҫавӑн пекех историллӗ пулӑмпа ҫыхӑннӑ паха хутсемпе ытти документ чылай. Ҫак экран умӗнче тӑрсах пулни-иртнине тӗпчесе нумай япала пӗлме пулать. Ҫак музейра тӗрлӗ енлӗ интерактивлӑ меслетсемпе усӑ курнӑ май кунта самаях пысӑк информацине питӗ витӗмлӗ ҫитерме май пур. Ҫавӑнпа, паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта уйрӑмах шкул ачисене килсессӗн ман шутпа ҫак истори страницисене тӗпчеме кӑна мар, тата вӗсене тӗрлӗ енлӗ туса илме те май пурри мана савӑнтарать. Ҫитес ҫул ҫак палӑк умӗнче часовня тата хӑна ҫурчӗ тума палӑртнӑ. Ҫавна май кунти аслӑ ҫулпа иртсе ҫӳрекенсем те мемориал умӗнче чарӑнса пирӗн халӑхӑн тылри паттӑрлӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки 380 ҫухрӑма тӑсӑлать. Тӑшман ҫулне пӳлес ӗҫре шартлама сивӗ хӗл кунӗсене пӑхмасӑр 170 пин ытла ҫын виҫӗ уйӑх шӑннӑ ҫӗр чавнӑ. 16-17 ҫулти хӗр-упраҫ, кинемисемпе шурсухаллӑ мучисем кану кунне пӗлмесӗр тӑпра катнӑ. Тӑшман ҫитесрен сыхӑ тӑма окопсемпе пулемет шӑтӑкӗсем, ҫӗрпӳртсем, дотсемпе дзотсем, эскарпсем тунӑ. Ҫак тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑх умӗнче пуҫ тайса халӑх палӑк умӗнчи сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗ. Вӑл йышра кӳршӗллӗ Тутарстанпа Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ сумлӑ хӑнасем те пулчӗҫ. Паттӑрсене асӑннӑ хыҫҫӑн патриотла ӗҫе халалланӑ уяв Шупашкарти филармоние куҫрӗ. Сцена ҫинче Тутарстан патшалӑх камерлӑ хорӗ чӑвашла тата ытти чӗлхесемпе тӗрлӗ халӑх юррисене шӑрантарать. Ку вӑл тылри ҫӗнтерӳ чиккисем марафонӑн ырӑ ҫимӗҫӗ. Тӗрлӗ халӑха пӗрлештернӗ хӳтӗлев чиккисем ҫапла майпа халӗ кӳршӗллӗ халӑхсен культурӑпа искусствӑри ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Тылра вӑй хунисен вилӗмсӗр паттӑрлӑхне халалланӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш Ене Атӑл тӑрӑхӗнчи тепӗр ултӑ регионпа пӗрлештернӗ. Кашни тӑрӑхрах пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявсем иртнӗ. Халӗ аякран ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем чӑвашсене хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Сцена ҫине Чӗмпӗрпе Чулхула облаҫӗсенчен, Пушкӑрт, Мари тата Мордва Республикинчен килнӗ хастарсем тухрӗҫ. 20 пин ытла ҫын хутшӑнчӗ вӑл марафонра. Ытларах ҫамрӑксемпе ӗҫлес тесе палӑртнӑ хамӑра валли ҫампа эпир вӗсем валли тӗрлӗ уроксем ирттертӗмӗр. Кайран вара 22-мӗш ҫулта специальный военный операци тетпӗр ҫав пуҫланса кайнӑ хыҫҫӑн ҫак патриотикӑллӑ марафон вӑл ҫӗнӗ утӑмпа утма пуҫларӗ. Эпир ӑна халь вӗҫленӗ тесе каламастпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫ малаллах пырать. Нумаях мар эпир пӗчӗк ачасем валли комикс кӑлартӑмӑр Сӑрта та Хусан чиккинех мӗнле ҫӗкленнисене каласа пама. Ҫавӑнпа та шанса тӑратпӑр, ытти регионсем те пирӗнпе юнашар пулса эпир пӗтӗм пуҫ. Пуҫтарӑнса пӗрле хамӑрӑн ҫамрӑксене каласа парӑпӑр, паянхи кун та мӗнле эпир юнашар тӑрӑшатпӑр. Пирӗн тӑнӑҫлӑхшӑн хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр пуҫ хунӑ несӗлсене сума суни пире паян ҫӗр ҫинчи лӑпкӑлӑха хаклама вӗрентет. Истори чӑнлӑхне пулас ӑрусене парса хӑварасси вара пирӗн тивӗҫ. Халӗ унӑн пӗлтерӗшӗ уйрӑмах паха. Астӑватпӑр, мухтанатпӑр, тивӗҫлӗ пулма тӑрӑшатпӑр. Паянхи мероприяти мана ҫав тери килӗшрӗ. Мӗншӗн тесессӗн манӑн анне Матросова Наталья Николаевна Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер, ҫанта ӗҫленӗ. Аннесен паттӑрлӑхне халалласах эпӗ фильм ӳкерӗпӗр эпир халь Виктор Чугаровпа «Плач Суряночки». Вӑл юрӑ сӑмахӗсене те, кӗввине те хам ҫыртӑм. Мӗншӗн тесессӗн нумай каласа кӑтартатчӗ анне. Хӑвӑр ҫырнӑ сюитӑн пӗр-икӗ йӗркине юрласа паратӑр-и? Покрыло небо тучами присурские леса. По всей России, матушке, давно идет война. Патриотизм уявӗнче пултаруллӑ ентешсене те тав турӗҫ. Пукане театрӗн директорӗ Елизавета Абрамова Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Алексей Зотиков журналиста вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Ҫапла пархатарлӑ ӗҫе хисеплесе аваллӑха асра тытсан малашлӑх та ырӑрах пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.